Assalamualaikum Bunda dan sahabatku semua. Kali ini aku akan memberi tip pengalamanku 5 cara mengatasi batuk. Yang ini aku manjur ya biasanya. Ini aku akan memberi tip pengalamanku untuk mengatasi batuk ya Bunda. Ini aku pakai jeruk nipis, kemudian jahe ya Bunda, kemudian madu. Ini madu ini bagus sekali. Kemudian aku pakai kecap juga. Jadi ini bahannya sudah semua ya Bunda, untuk kita bikin ramuan herbal ya. Ini yang pertama, aku iris-iris jahe dulu ya Bunda. Setelah kita cuci tadi, kita iris-iris, kemudian kita masukkan dalam gelas dan kita rebus dulu air mendidih ya. Kemudian kita masukkan ke dalam irisan jahe yang sudah kita masukkan ke dalam gelas. Ini panas sekali ya Bunda, jadi nanti ditunggu sampai hangat-hangat kuku, nanti baru diminum. Ini aku tambah madu. Jadi ramuannya jahe, madu, kemudian ini aku tambahkan jeruk nipis ya Bunda. Ini kita aduk-aduk dulu larutan madu dan jahe. Kalau nggak suka jeruk nipis, bisa juga langsung ini diminum dari jadi madu sama jahe. Kalau suka dikasih jeruk nipis. Ini lebih enak juga, seger. Ada kecut-kecutnya, ada ini pedas-pedas jahenya ya. Ini aku kasih jahe, perasan jeruk nipis ya Bunda. Perasan jeruk nipis. Ini kita tunggu dingin. Kemudian yang kedua, ini aku larutkan madu dulu Bunda. Kita cairkan madu di sini. Kemudian aku panaskan air mendidih. Kemudian kita tambahkan jeruk nipis Bunda. Jadi ini enak, segar sekali ini. Jadi ramuan madu sama jeruk nipis. Tapi lebih manjur lagi kalau kulitnya dimasukkan sekalian Bunda. Ini ada rasa pahit-pahitnya, tapi ini cepat sembuh. Kalau ada batuk biasanya aku pakai ini. Ini tinggal kita tunggu dingin ya Bunda. Kemudian yang keempat, ini aku pakai kecap, sedikit kecap. Nanti kita kasih jeruk nipis. Oh iya Bunda, yang belum subscribe dan teman-teman yang belum subscribe dulu ya. Like dan komen, share juga. Terima kasih yang sudah subscribe. Ini kemudian aku tambahkan jeruk nipis ya Bunda. Jadi kecap sama jeruk nipis. Ini juga enak dan manjur juga untuk ngobati batuk. Kalau pas kita batuk tenggorokannya nggak enak gitu ya. Kasih kecap sama perasan jeruk nipis. Yang tip yang ketiga. Kemudian tip yang keempat, ini aku pakai madu aja, madu sama jeruk nipis juga. Jadi bukan kecap tapi madu sama jeruk nipis. Ini juga bisa Bunda. Ini tinggal kita minum nanti larutan madu dan jeruk nipis. Kemudian yang kelima, kita bisa bikin wedang jeruk ya, seperti ini. Kita masukkan air panas, kemudian kita kasih jeruk ya Bunda. Kalau mau nggak dikasih madu atau gula juga nggak apa-apa, jadi air panas sama jeruk. Tapi kalau nggak punya madu, bisa juga Bunda dikasih gula ya. Dikasih gula juga nggak apa-apa. Kalau ini sudah cukup, tapi kalau lebih manjur lagi nanti dikasihkan kulitnya sekalian. Jadi ini tadi 5 tips yang aku sampaikan.
untuk mengatasi batuk ya Bunda. Bunda, terima kasih sudah menonton video kami. Semoga video ini bermanfaat ya. Terima kasih. Yang belum subscribe, sekali lagi subscribe dulu ya. Terima kasih sekali. Wassalamualaikum. Semoga bermanfaat dan selamat mencoba ya. Bunda, untuk bahan-bahannya nanti tak taruh di deskripsi ya. Terima kasih.